ya ni khome xo tika la i hleka yini hi xo tika hikwala kaya i yo vhakanyana mfalo loyi kwala jarateni a ri ma swi tiva xo tika loko a dakwini a swi twali na leswi a swi vulavulaka ni n'wi swekerenyana tihlampfi laha ku hi ta dyanyana na xo tika ku na issue leya vo Mambawulele mani mi nga nwisi Mambawulele byala mani mi vutisela Mambawulele swilo Mambawulele loko a nwe byala a tibi swona a nga mi byela na timhaka ta nsati wa yena ku vandlisa ku yini loko se a dakwini Mambawulele mi nga endli sweswo mi nga loko ni hovisana Mambawulele ni nge Beefani na Mambawulele wa ni tiva ku ni munhu wa njhani a ni lava ku wisa Mambawulele mina ni lava Leti Kulu hayi vo Mambawulele vo Mambawulele se ti nyiketele ngopfu byaleni mi nga endli sweswo na mi kombela hi foni namuntlha hi ta va hi kha hi humesa music video mi nghena ka YouTube yi ta va u ri kona music video ku njhani hi xo tika